Nitwa Nitanga Gervais, nkaba mfite imyaka 18, mvuka mu mudugudu wa Karangara, akagari ka Canzagwe, umurenge wa Canzagwe, akarere ka Rubavu, nkaba nakoreraga hariya ku Kanyamahoro. Nkaba naragiye muri Congo nzi ko ngiye gukorera amafaranga, twageze ahantu ho bita ku Kilimanyoka batwikoreza amazi, batujana ahantu ho bitaga muri Nyiragongo ku Kanyamahoro, bahita banga ko dutaha, badushira mu gisirikari ca Nduza ca Nyatura, maze kwinjiramo batujanye ahantu ho bitaga muri Nditi, dukoreramo imyitozo amezi 2, babona kutujana kugwana hariya Kanyamahoro. Iyo twabaga tugiye kugwana, General Justin yaduhaga amabwiriza y'ukuntu tugomba kwitwara ku rugamba, akaduhereza amasasu, ufataga mashini gani akayifata, ufataga RPG akayifata, ufataga moroti akayifata. FARDC niyo ijaga irabiduha, twaja no ku rugamba ikatubwira yuko tuzatera u Rwanda. Twarangiza tukaja ku rugamba tugasangayo FARDC, FDLR n'abari Abarundi. Kubera twese iyo tugiye ku rugamba twese baraducangaga, FARDC, Wazalendo, FDLR, twese baraducangaga, twese tukagwanira hamwe. Aho twajaga tugwana twatsindaga nga rimwe mu kwezi, ahandi twaja kugwana tugasanga batwiteguye bakatwirukangaho. Ingomere twageraga aho ngaho habaga ariho ambulance ya gisirikari yahitaga ibajana mu bitaro by'Igoma ahantu ho bitaga Isebeka. Ubuzima nahuye nabwo muri Congo ni ibibazo bikomeye cyane. Twabaga turi muri ayo mashamba, waba uri ngo kugenda wahura n'umugore ufite nk'amafaranga ukagamwambura, cyangwa shinga general wanyu akababwira ati nabonye umuntu ufite amafaranga, nijoro mukagenda mukamukinguza mukagamwaka, yashaka no gutera hejuru mukamurasa. Urubyiruko ruri mu Rwanda, u Rwanda rwacu ni amahoro, kuja muri Congo ni ukuba wijanye mu rupfu, mu muriro, ahubwo iciza bakomeza kuba mu Rwanda bakiga amashuri bagakorera u Rwanda. Nitwa Soroda Hatangimana Delphin, nkaba mvuka mu mudugudu wa Camabuye, akagari ka Rusura, umurenge wa Busasamana. Nkaba mfite imyaka 21, nkaba narakoreraga mu cama c'Abazalendo Ikilimanyoka kwa General Mbokani. Nkaba naragiye mu gihugu ca Congo ndagira inka, maze kuragira inka kuko habagaho icama citwa Nyatura muri Congo, kiraza gitwara inka zo narindagiye, nanje barandwara. Bagenzi banje bo twari turi hamwe 3, 2 barabishe, nanje bambitishamo ari ukunyica no kuba umusirikare, mbitamo kuba umusirikare. Tukaba twarakoreraga mu cama citwa Wazalendo kwa General Mbokani. Tukaba twarigiye ifunzo Ikilimanyoka, ari byo bita seyi. Twari twarize turi abasoda 300, bakaja baratumita mu maburigade gatandukanye. Nje nzigarana na komanda mu eta majoro ya Mbokani. Ngaba narabaga kwa komanda Thomas, ari wabaga komanda kije wa General Mbokani. Nabaga escorte ye, akaja arangurira amateni no kugendana nawe rimwe na rimwe mu gihe cagiye ngewe mu rugo. Bakaba baratubwiraga yuko tugomba kurwanya igihugu cacu c'u Rwanda, tugwana naye mu vetro bayishinja ngo niyo ngo n'abanyarwanda bo tugwana nabo. Arangije bakaja batubwira ko tugomba kuja turahura n'umuntu ico afite tugakimwaka, kugira ngo tubone uko tubaho ku buryo twabona nk'isabuni cyangwa n'ibindi bintu bitandukanye. Indambara nagiyeho ni indambara imwe, kubera kenshi na kenshi nje nasigaraga ku Kivera ce, nagiye ku ndambara imwe hano ku Kanyamahoro. Twagwanaga iyo ndambara turi mu FDLR na FARDC natwe Bazalendo, kuko bapangiraga hamwe twese, bakavuga ati nimba twewe ibatayo yacu ariyo iri bukubite mbere, FDLR kaza kuturamburase na FARDC nimba iraza kubaramburase nayo ikaza kubaramburase, kaza kubatsimbura. Kubera ko minisiyo zose, amasasu n'ibyo kurya byavaga muri FARDC n'izi mbunda zikomeye zo kuturasira inyuma. Nibwo nabonye ko ubuzima bubi bwo turimo, ari mu Kivera njyamye, genda negeka imbunda ye imwe, yindi nja kureba bagenzi banje kuko twari twaganiye ko turi mu buzima bubi, ko tugomba gusubira mu gihugu cacu kuko twavuganaga n'abavyeyi. Arangije ngeze aho bagenzi banje bari, yarari 2, turaganira tubona ko twataha. Harimo bagenzi banje b'Abanyarwanda benshi,
inama nobagira nibaze batahe mu Rwanda rwatubyaye ni amahoro. Bya bindi byo bajaga badushuka ngo uramutse uvuye muri Kongo ukagera mu Rwanda bakakwica, ni ukubeshera u Rwanda, ni ugusebya igihugu. Twe twaratashe buno tumeze neza nta kibazo, u Rwanda ni amahoro. Kariza kuba bataha tukubaka u Rwanda rwatubyaye. Buno ushoboye kwiga uri kwiga, akazi ushoboye ndagahato ndakazi bagutegeka ko udashoboye, wowe wenyine ni wowe wihitiramo akazi hano mu Rwanda. Urubyiruko bagenzi banje b'Abanyarwanda birinde ba bandi badushuka batubwira yuko tugera muri Kongo tukabona ibyo twabuze mu Rwanda, batubwira ko tuzagera tukabona amafaranga tugasahura ibintu byinshi. Barabashuka, usiga ino uzi ko uvuye mu buzima bubi, iyo ugiye ngo usanze ubuzima bwiza, ahubwo ugasanga iyo wavuye ariho wasize ubuzima bwiza kurushaho ugiye. Abanyarwanda bagenzi banje, urubyiruko mutari mwakandagira hariya mu gihugu cya Kongo, ntimukifuze kuhagera mu buryo butemewe. Ibintu byo kudushuka ngo dukore igisoda, ngo dukore akazi muri Kongo, ndawe nashishikariza kujayo umunyarwanda. Twe twabaga mu Agura musozi guraho hamwe na ira regima, niho twaturutse tuvuye, ariko haracariho haduye nyinji abanzi b'u Rwanda, ndetse abana b'Abanyarwanda bakaba babashuka bababwira ko baramutse batashe bakava hariya bakagera ku butaka bw'u Rwanda babica. Hariho uwitwa Rangunda ariwe Kibongi, niwe komanduriyo kusemusi na FDLR, akaba avuka hano mu mudugudu wa Camabuye. Hejuru tena hari y'idefense yacu, hejuru y'idefense ye akaba ariho uwitwa Njimiyimana Eric, nawe akaba avuka mu Bigogwe. Hano hari amazu menshi, hari nk'igambi, niho abakomanda bose bari n'amadikota gose gari, haba FDLR haba semusi ndetse na ita majoro ya General Mbokani twabagamo. Ni hara kwako gasozi hari hamwe n'agaramazu, hariho haduye nyinji icanze n'abafaridetse ndetse n'abazungu b'abarisi. Twe twabaga mu Agura musozi guraho hamwe na ira regima, niho twaturutse tuvuye, ariko haracariho haduye nyinji abanzi b'u Rwanda. Nitwa Soldat Ishimwe Patrick, nkaba naraturutse mu cyama cya FDLR, nkaba narinjiriye icyama ahitwa Ikibirizi, ni muri Rucuru. Amafunzo nayakoreye aho bita Imuvo muri Masisi. Twize turi abasirikare 200 b'amayinite agiye atandukanye ariko ya FDLR. Twakoze amafunzo amezi 3. Rero twarasohotse bagenda badushyira mu mayinite atandukanye, banshyira mu inite yitwa Gorani Zerode iyobowe na Lieutenant General Byiringiro Victor. Rero nyimara kugera muri FDLR nasanze urubyiruko ruba muri FDLR nta buzima bwiza bafite. Ubwo rero nicyo cyatumye nitandukanya nabo. Amafunzo FDLR ikora akenshi batubwira ko igihe kizagera tukafata u Rwanda. Ubuzima twari tubayeho nabi, nabanje kurwanira aho bita Igishishi, ni muri Rucuro. Tuva Igishishi turwanira aho bita Ikibirizi. Ikibirizi M23 dukubita tuvamo, turazamuka umusozi hejuru y'Ikibirizi aho bita Ibirundure. Ibirundure turahava naho dukomeza aho bita Gateku, turi kumwe na General Jean Marie, ni umujenerali w'abazungu, babita abazungu, akaba aba ahantu bita ku Mugozi. Iyo habonekagamo inkomere cyangwa se abapfa, rimwe na rimwe abapfa hari igihe babasigaga aho ngaho, inkomere zajyaga kuvurirwa mu bitaro bya leta ya Kongo. Ubwo rero babavuriraga hamwe, yaba FRDC, yaba Bazarendo, yaba FDLR, bose inkomere zavurirwaga hamwe mu bitaro bya guverinoma. Ubwo rero nyuma y'imyaka myinshi tubona ko ntacyo turwanira uru Rwanda tutazabigeraho, njyewe nkanjye ubwanjye nafashe umwanzuro wo kwitandukanya nabo. Ideoloji y'Abazarendo na FDLR na FRDC binjiza mu rubyiruko nuko bazi ko M23 bavuga ko ari Abanyarwanda bagiye gutera Kongo. Niyo ideoloji
bagenda batubwira ko niturangiza gukubita M23 tuzaza gufata u Rwanda, kuko nabonye bameze n'intwaro bafite n'amacakubiri n'ivangura, ntago bazabigeraho, ntago bashobora gufata u Rwanda rwunze ubumwe rwiyubatse ngo babishobore. Nshingiye njyewe uko mbibona, gushyira hamwe kwa FARDC, abazalendo na FDLR bananiwe gutsinda M23, ntibyashoboka ko baza gufata igisirikare cy'u Rwanda cy'ikinyamwuga kiyambazwa n'amahanga. Ubwo rero nkaba nshishikariza urubyiruko ko ibyo batazabigeraho, ahubwo bataha bagafatanya n'igisirikare cy'u Rwanda cy'ikinyamwuga, bagafatanya gutsinda abo bashaka guhemukira u Rwanda. Inama nagira urubyiruko ruriyo rukiri muri Congo mu mitwe yaba FDLR yaba abazalendo, ndabagira inama yo kuva muri ibyo bishuko bakaza tugafatanya n'abandi kubaka u Rwanda. Ushatse kuba umupolisi uba umupolisi, ushatse kujya mu gisirikare ujya mu gisirikare. Ubwo rero inama nagira ni uko bava muri ayo mashyamba bakaza tugafatanya kubaka u Rwanda. Banyita Ajida Mugisha, navuye mu mudugudu wa Kigezi mu kagari ka Kageshi, mfite imyaka 22. Navuye mu Rwanda twimuye inka ziba mu kibaya, bari gushira imyaka igeze kuri 7, bakaja baza gushikira inka zacu kuziba. Tuja mu bazalendo mu gisirikare cya Kongo, tugira twebura ngo tugiye mu gisirikare, ikindi uzo twakibona abasoda twagira ngo ni abasoda, naho ikibishe ari amacakubiri. Nuko bakubonaga uri umunyarwanda bagira umwaka bakakwica, babona ufite izuru rinini bakaza kukwica kandi uri umukongomani mukorana. Hari uwo twabanagaho bitaga General Adaranga. Adaranga baravuze ngo akorana n'u Rwanda kandi ari umusoda akorera muri Congo, akorana na Mbokani. N'uwitwa Dasora twari dufite umu-PMF nawe baza kumufunga gutyo bamujana gutyo, nawe bamugezeho baravuga ngo ni umututsi. Akabira gabo twe turebye kari birebire kugenda batuvangura baducagura, bahugeraho uri umuturage bareba ukundi kusa bakifuza ko bagurute ko bakumerera nabi. Aba baturage benshi barabicaga, bahura nawe waba uri kugenda bakakwica, bareba ukundi kusa bakakwica kandi abantu basa bose. Ibyo nibyo byaduteraga umujinya. Tugeze dufata umwanzuro wo kugurute bwo kubirindukira tugaruka mu Rwanda, turebye bene wacu bukundi bari kubica tubana, dufata umwanzuro wo kugurute bwo gutoroka. Narindi Chief Escort wa General Mbokani, tukaba twarabaga ahantu bita ku Kilimanyoka. Operation babaga bapanze operation y'ibijanye n'imirwano, Kirimwami agatuma kuri General Mbokani, nanjye wari Chief Escort we, tukagenda duherekeje General, bagahamagaza imitwe yose y'inyeshamba, ikaza abakuru bose b'ishamba bagahurira he kwa Kirimwami. Kari agasozi ka Kanyamahura karimo abana b'iwacu benshi, aba PMF bose baba hariya na komanda ndetse ubamo bita Bahuma, nawe nanu hano iwacu. Ukamanuka ukazamuka ukagera aho bita muri Nditi Tayiga, ukamanuka ukaza hano kwa Mama Olive kwa Gaswayiri, hakabamo bitwa Badidi, bose ni abana baho ngaho. Abitwa banize hari abana benshi cyane babaho ngaho, barashaka bose bagirute bafata umwanzuro wo gurute bwo gutaha.